So hello everyone, good evening. It's me, Mehu Ira, and I hope you all are great, guys. So if you not yet subscribe my channel, please do like, subscribe my channel, and you can hit the bell icon to get the post notification. So now today I'm going to vlog about very special. So don't skip my video and watch till the end. So aji moikhan jai ase, moi la ama aru moi hospital. Moi laga surgery hua toh stitch toh remove kuribole. So yate ase, rasta toh bishi bhal banaise, Walford laga. Over bhal banai kena ase yate. Etu rasta para toh birabole, birabole, birabole mon jai etu rasta te. Aru moi la ama bi ase yate. Aru moi duijon jai ase. Jabo, ita toh hasi kena jai ase, ita punchi kena toh kinaka hobo sai sabo. Toh, yate ase de, rasta toh sabi. Bishi bhal banai kena ase de. So, moi la channel te apni khan thakibi, aru bhal bhal interesting aji apni khan sabole pabo. So, catch you later. To, itya punchi ase moikhan Dhansiri Bridge. To, yate pra paidal jai ase aji toh. Gari chalabole kun bi nai ghor te. To, ama aru moi toh drive kuribo napare. Etu karne auto pra jabo lagibo. Etu over bridge nohoi etu, Dhansiri Bridge. Moikhan la school. Yate pra Banjak Farm Colony. Yate pra market. To Dhansiri Bridge to etu ase. Aru itya etu auto te jabo moikhan, chutu auto te. To yate construction bi chuli ase itya. Moikhan sabo pabo. Yate iman bhal banaise de yate toh. Aru moikhan toh aishe flyover te, toh etu flyover niche te toh rail link ase yate. Aru etu niche te olop moi la camera toh blur hoi ase, najane ki hoishe, hoile bi yate niche te sabji khan bi chutu mutu, chutu bazar itya kobo, eneka sabji khan bi bikri kure. Aru etu toh ase rail link. Toh yate olop uthi kena rest kuri ase, kile mane moikhan paidal para olop aishe na, toh upor te uthise toh olop tired hoishe. Bahut dusty. Bishi dusty ase dei, bahut bishi dusty ase. Aru etu toh Dimapur station, apni khan sob bi jani thakibo. Hoile moi la family over there, tahan toh najane. Tahan karne banai di ase. Aru flyover bridge pra moikhan sabo pai ase, railway station. To upor te camera te eman zoom kuribo napare, hoile bi apni khan adjust kuri dibi moi la camera quality te, kile mane phone toh ki kobo itya enekai ase. To adjust kurina sai dibi, aru yate pra moikhan shortcut hobo, etu karne yate pra jai ase moikhan. To station toh yate ase de. Aru etu market ase, etu bi hoile bi moi market la naam najane o. Haji Park. Oh, Haji Park. Oh, na likhi ase ni. Moi yate janam hoise na, hoile bi moi ke market khan la naam ekdam najane de. Aru moi la sathi toh yate ase. Bishi serious para bohi ase tai toh yate. Apni khan sabo paribo. Kita YouTube khuli rakhise to moi. Morning pra. To sathi la dukan para ulaise, bishi good time thakise, but itya hospital jai ase, bishi bhoi lagi ase, hoile bi manu koa toh olop komti bikhai koi, hoile bi najane ki hobo, sai sabo, punchi kena hi janibo itya, but I'm so scared. To moikhan hospital te toh allow thaka nai, etu karne click kura nai, film kuribo para nai. To moikhan hospital para ulaise, bikhaise hoile bi eman toh nohoi. To etia moikhan ahi ase, ekta bhal jaga te jai ase, aru ya KFC bi dikhi ase, hoile bi ki kuribo, afsos, khabole naparu etia 1 month karne, sob ban ase. To etia moikhan punchise City Tower, to apni khan sai jabi moi kote jai ase, ki kuribole ase. Entry. बहुत अच्छा अच्छा है। T-shirt to bhal bhal ahi kena ase to. Pants, high waist. See, बहुत अच्छा है ना? यहाँ पे shorts, short भी ase, bhal bhal shorts. Gym karne. ये दिखाई देगा एक बार। Etia summer ahi ase na? Summer karne bhal ase. Kurtis. Buy one, get 300 off. Aji toh window shopping kuribole ahi kena ase de. Sob kurti ase. Jilik milik na. Etu ase night dress, night wear. Ye kids section, kids la ase de etu toh. Pura bhal bhal sabi na. Iman cute cute. Aya, iman bhal bhal. Wow. Etia upstairs te jabo, ki ase sabo. Etu toh boys section ase, bacha khan laga. Super cute. See? Oh, men section. Bishi bhal bhal ase shirt khan. Jawan chokra khan la ase. Bishi bhal bhal ase de saman khan toh. Brush khan eman bhal, toothbrush. My favorite place. This is my favorite place. Bishi bhal bhal ase. Aru moi toh etu loise. Bishi tasty thake de etu. Moi bi khai sabi. Kha nai koile toh. khawa. Bishi taste. Iron. Etia moikhan etu dada la auto te uthi ase. Aru yate para jabo etia. Vishal Marg para loi kena Wall Fort jai ase. Aru dada la auto te toh balloon bi lagai na ase dei. Apni khan sabo paribo. Dada, ki khushi para lagaise ho apni? Ene khushi para? Oh. Reliance Trend yate ase. Burger King, Allen Solly, Denison. 100 thik ase de, aunty. Aya, dada, yate vlog te bi ulai ase de apni. Moikhan 80 para aha ja kure Wall Fort para. Vlog te bi apni para 100 koi ase yate. Skechers, Muji. Toh etu toh ase Kher Mahal. Etia moikhan jai ase Wall Fort. Toh aji la din toh bishi bhal thakishe. Dukh bi thakishe, bhal bi thakishe. Kile mane hospital ja time te toh eman bi bhal nathake na. Etu karne etu bi enjoy kurishe. Aru ghor te jai na dikhabo apni khan ke. Etia operation khuli kena ahishe toh moi stitch na. Etu karne olop aste. So finally, after 3 or 4 months, etu bridge toh bon thakishe. Hoile bi finally date 2 para etu open hoishe. Toh aji ase date 3 aji. Toh aji toh moikhan etu bridge para jai ase dei. New bridge. Toh bishi khushi ase etu bridge para aji jabole pa. Toh kali inaugurate hoishe aru aji moikhan birai ase yate para. Toh bahut khushi rasta banai dia toh. Kile mane moikhan bi bishi dukh pai aha ja kura time te, market khan ja time te. Hoile bi etia yate bi eneka banai dishe bhal para, plus moikhan la colony bi bishi bhal para banai na ase etia toh. Toh khushi ase. Aru etu renovation kura time te moi poila bi ahi kena yate vlog banai kena ase. Moi la previous video te apni khan sabo paribo. Aru etia bi complete hoi kena etia yate para jai ase toh apni khan ke dikhai di ase dei. Etia bishi bhal para banaise dei etu bridge. Sabi na, yate toh manu birabo, yate toh gari. नया नया ब्रिज में, नया नया। Dada, apni phone tu kinaka la cholai? Keypad cholai na YouTube cholai? Moi ke bi subscribe kuri dibi de. Apni ekta para subscribe kuri, moi la naam search kuribo na. Aru apni para moi ke subscribe kuribo lagibo. Parishe hoile apni la sathi khan ke bi apni share kuri dibi. Family ke bi share kuri dibi. Moi kuri dibo. Okay. To, मैं हूँ Ira. Salute India. Manu khan ke na. Hoi. Sai thakibi. Etu bishi aru kiba like pabo, share pabo na. Hoi to, hoi to. Etu Bangladesh te na. Hoi. Bishi bhag ulai jaise to gorib manu ke na sabole na. Ekdom ulaise, bhal lagise. Tahan la video share bi kore, moi like bi kori diu. Kuri dise de dada. Etia to moi la video khan ahi thakibo apni logote na. Aru apni la friends. Etia to moi ketia video dalibo eni ahi thakibo apni logote. Apni jun kotha kora la bi ahibo de video de. Nai, Siliguri kun jaga te bohe? Siliguri moi Pradhan Nagar de. Thik ase. Isor ke prarthana kori aro bhal. Hoi, hoi de. To moi aji ekta subscriber bi pai lishe dada ke. Dada para moi ke subscribe bi kuri dishe. Bishi khushi laga ase. Dada para aru taila friends khan ke bi share kuri dibo koi ase. To karne thank you so much. To etia moikhan punjishe Burma Camp. Sabo paribo. hoise Walford. Moikhan la side te toh complete hoise rasta bana toh. Yate etia tak puncha nai. Sai sabo kiman tak punchise. Aji kam kura nai nishina ase. Kiman tak toh banai kena ase. Adha tak banai kena, adha toh hua nai. Hoile bi jaldi hoi jabo etu bi. Tahan aji toh bana nai, ki ase najane, na machine biya hoi kena ase. Aji toh ki hoise, kam kura nai? Hoi. Machine biya hoi kena ase. Bye bye. Bye bye. Say hello, say hello. Olop age te. Punchise dei.